Mata dre, mata dre Ui, ui, ui Ui, oh, dor ta dre Ui, ui, ui Ui, kel-li ka kre Nos studantis, funsionárius, rabidantis Ka nu para, piskadoris, kondutoris, agrikultoris Nos é un povu di luta. Kel múzika li até e ta fala un bokadinhu di akilu ki nos kauverdianu nos é. E ta fala di di un monti kuzas, mesmu na Kau Verdi bu ta rapara bu ta oia ma algen ta dizarastra kualker manera. Ta oia pesoas, mudjeris ta bende pexi i rapaziada sta laba karu, kondutor, kes kuza di tudu. Ami nton inspira un bokadinhu na forma di di kauverdianu sta vive dentu di Kau Verdi pa N faze kel tema li pa N atxa ma ten txeu valor ma pa merese un merese un pá un ruspetu pa manera ma algen na Kau Verdi ta vive i ta kridita ta leba vida ku ton poku ô ku kuazi nada. Dipôs agora nós tem um terceiro álbum de nós fica que sei qual é o ano 2000 e Terceiro álbum dja sai em 2015. 2015 acho que participa mais naquele ano. Acho que participa mais que lá em termos de, de, de produção. Naquele, bah, vou fazer bom álbum, 2015, tem as músicas lá, Sabe, Interesse, Festa Beijo, todas as músicas sabe. Exato. Mano. Minha mãe, não, boa mãe. Mas é mãe. Tanto de boa como de mau. Fala um bocadinho daquele terceiro álbum. Bom, kel terceiro álbum também foi um álbum que N trabalhal também um bocadinho de cuidado, ou seja, dja N passava também pa kel dos álbum e dja N passava pa alguns situasons, na alguns fazi di pá, N ka tinha assim tão experiência e tanto conhecimento. Na kel álbum N atxa ma ma foi um bocadinho mais conseguido. Pamodi kuzê? Pamodi N ka sta fla ma N luta más, mas tanbê atxa-m ku un bokadinhu más spiriénsia. Un bokadinhu más spiriénsia. N trabadja tanbê ku más pesoas, tantu na vídiu komu na múzika. N sta xinti kulpadu di tudu sufrimentu. Kel álbun surprende-m txeu. Surprende-m txeu pamodi, tipo, pur izénplu, Pessoas sta mas habituado ta odja-m ta kanta funaná, mas di repenti Tony Fika parse ku un formato di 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 kizomba i i otus kuzas. No fundu no fundu, i mi N ta xinti filis pamodi N ta fla nau, N sta poi en prátika kilu ki mi atxa ma é kapaz. Bon, mi atxa ma é kapaz di kanta tudu stilu. Bon, ma kel múzika i amizadi ki surprende-m más. Só bu amizadi Baby, só bu amizadi ki mi kre Ke pa pode diminui nha dor Baby, só bu amizadi ki mi kre Ki ta kaba ku tudu sufrimentu Kel múzika é sabi, N gosta txeu. Amizadi surprende-m pamodi. Tem outro que gosta de botar também txeu é. E tudo que N faze. Sabe, música lá, mano, sabe, música lá tá. Sabe demais, mano. É tudo que N faze. Kel música lá, N gosta txeu del també, como que N ta fla-u. Modi ku ta fla-m ma bu ka kre-m más Su sabe m'é pa bo ki mi ta vive Senpri N da-bu tudu sen riklama. N ka ten múzika prifiridu di nhas trabadjus. Fla un. Ka ten nenhun ki bu gosta más? Não, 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 não. Gosta de tudo es? Mo ki N ta fla-u. Ami tanbe N ka sabe kal ki N gosta kuase tudu es tanbe. Mo ki N ta fla-u. Mi nhas múzikas tudu é sima ki fosi, sima ki é un fidju di meu. Izatamenti. Bu ten un monti fidju gosi. Pa N fla-u. Pa N fla-u pamodi i tipu, epá. N ka ta konsigi si kalhar o pa N fla nau N gosta mas di kel-li ki kel-la. Ten senpri alguns ki N ta fla nau ki ta txoma-m atenson, N ta xinti ben ku kel ku kel múzika li. Ma daí dja pa N fla nau kel-li é nha múzika prifiridu, N ka ta sabe fla pamodi senpri N ten na nha kabesa ma mi N ta konsigi senpri supera i faze midjor. Gosi nos sa ta ba pa kuartu álbum di Tony Fika ki ta ben sai mais o menus, dja bu ten un data mais o menus? Nau, nau, inda N ka ten data inda. Surpresa. Esse por acaso N sta na fase di di trabalho, N trabalha manenti, N trabalha ku ku vários artistas, ku vários produtores e epá N sta faze tudo possível pa kel trabalho li sai sima mais ou menos N tene idealizadu ou pelo menos pa sai un bon trabadju ou na nível di kes di kes otus ki N fazeba ou más un bokadinhu más pa riba, pelo menos un pontu riba di kes otus ki N fazeba. Tony fika fla-nu un bokadinhu di bo pesoa, mo ku ta difini bo pesoa? Nha pesoa, ok, ok, mo ki N ta fla nha pesoa, mi N atxa N atxa ma nha pesoa ka ten nada spesial e ami é un algen Epá, totalmenti normal ki ta konvivi nha dia a dia na diskontra Pá, sobri nha pesoa mi N ka ten txeu kuza a fla Talvez bo bu ten algun kuza a fla, otu algen ten txeu kuza a fla Ma mi N ka ten txeu kuza di fla sobri nha pesoa Bo ami N ta vivi nha vida trankuilamenti Akilu ki bo bu ta faze ô di manera di forma ki bo bu ta vivi Kela pa mi, epá, ka ta mutu interesan Ô seja, Septu, pa N odja ta da un bon pasu na vida, pa N fika orgulhozu, pa N fika kontenti kuma ku nha amigu. Ma bon, bon gaju abensuadu. Un gaju abensuadu. Bon, N ta kridita ma sin. N ta kridita ma sin. Pa nu, Pamodi? Pa nu termina nos entrevista, Tony fika ku ten algun mensaji, alguns projetu, konta un bokadinhu di bo projetu, un mensajen pa bo públiku. Si bo ten algun show pa es dia li tanbe, bo pode aproveita. Bon, sobri projetu é siginti, N sta trabadja na kel projetu li, N tene txeu ideia dentu di kel projetu li, ma tanbe kel projetu li N sta N sta ben tenta ka komete mesmu eru ki N komete na kes otu projetu, pelu menus ben tenta faze midjor di kil ki N ten stadu ta faze. Agora si. Ami komu Tony Fika, N atxa ma ten munti otus kuzas mas ki mi N ta konsigi faze, ki N ten dentu nha kabesa, mas tudu kuzas é feitu di prusesu. Tony Fika é un gaju ki ta é ka ta kanta so ki zombi fla, Tony Fika ta kanta tanbe otu stilu di múzika. N ten serteza Tony Fika ta traze-l pa frenti, ben traze R&B, hip hop, otu stilu di múzika, N sabe bo ta gosta, bo ta da tudu. Ou seja, N ta kridita ma si ma N ta fla, mi N ka ta xinti un gaju limitadu. Izatamenti. N ta xinti mi é kapaz di faze kualker un tipu di di stilu di múzika, N ka ta xinti limitadu. Mas tudu kuzas ma sima N kaba di fla, e ta bai na bazi di prusesu, konsuanti un gaju N ta ta faze trabadju, algen ta ba ta obi. Ta ba ta da-u kel power, ta ba ta da-u kel forsa, ta ba ta da-u kel palminhu, bu ta xinti más mural pa bu avansa. Ou seja, rezumindu i konkluindu, nos nu sta li na ária di múzika, na ária di trabadju, mas tanbê nu ka pode skese ma kel algen ki sta di kel otu ladu la, ma el tanbê se mural i se palmu, ma ta konta, ta konta i ta da-nu txeu forsa. Un mensajen pa bu públiku? É si, pesoal. Ami N ta dizeja txeu filisidadi, alegria pa tudu mundu. Ma tanbe ao mesmu tenpu N ta fla pesoal, nu valoriza kel ki nu ten. Dentu di kaza, amigus, fora di kaza, familia, nu valoriza nos muziku, nos artista, tudu kel ki é nos nu valoriza. Normalmenti nu ten un forma di pensa. Ki tudu ki sta di fora nu ta valoriza mas. Mas ka bu skese ma kel ki bu durmi djuntu ku el i kel ki bu ta korda djuntu ku el. Exatamente. Ki ki prinsipi ki nu ta txiga sertu na un mumentu ki nu ta fla ma vale a pena. Bon, ora ku vira pa tras ta fla, pora, kel tudu algen ki sta djuntu ku mi. Exatamente. Ora kel dizer ki nu sta djuntu. Yeah. Ma si bu bai stanka bu sta bo so, kuze ki bu ta konsigi faze bo so? Bo so ka ta konsigi faze nada. Nton é prisizu nu djunta pa nu faze. Então mais um vez nha mano di top. Obrigado Tony pa bo presença. Amigo ki ta fla bo obrigado. Obrigado. Bom gajo, Deus ta abençoa bo espaço cada dia mais. E nho também Deus ta abençoa nho. Pamodi. E no ta fazer nos música em breve. Assim no tive ali na programa grande estreia ali na Amazing Movie TV. Tony Fika. Tony, Vá. muito obrigado irmão. Obrigado, Estamos mano. juntos. Amazing Sempre. Movie sempre riba lá e sempre ta acredita, sempre ta procura grandes novidades pa nós. Estará na casa. Até próximo. Acredita. O próximo artista. Obrigado. Obrigado, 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 nha povo.